1967 Russia inatumiza chombo kumwamba. Chinaphulika m'malere, Vladimir Komarov anamwalira. 1986 America inatumiza chombo. Chinaphulika ndi kupha anthu 7. 2003 anapanga china chimene chinakwanitsa kufika kumwamba. Pobwerera chinaphulika ndipo anthu 7 anamwalira. Mwezi wa Juni 2024 Boeing inapanga chombo chatsopano. Asayansi awiri anakwera kupita kumwamba. Inali trip ya 8 days. Koma atafika kumeneko chombo chinawonongeka. Chinthu chimenechi chimakhala ndi mainjini 28. Atafika kumwamba 5 anawonongeka. Ngakhale tanki ya fuelo imachucha. Potero mascientist awiri, Sunita Williams, Barry Wilmore, alephera kubwera pa dziko. Akukhala m'malere kwa miyezi 6 kuyambira Juni mpaka Disemba. Ena nkumafunsa akudya chani nanga kukhala kuti poti mwambamu mulibe nyumba. Mwachidule kuti mumvesese bwinobwino, International Space Station ndi chombo chachikulu. Mkati mwake muli gym, matoileti, bafa, zipinda, malo odyera ngakhale maofesi. Russia, America, Europe, Canada, Japan akatumiza akatswiri kumwamba amagona ku International Space Station. Chombo chimenechi chakhala m'malere zaka 24 kuyambira 2000 kufika lero. Sunita Williams ndi zake akukhala malo amenewa. Zakudya ziko zambiri. Otakhala 5 years adya ndithu. Aliso ndi machini osintha mikodzo, thukuta kukhala madzi. Komanso amasintha madzi kukhala oxygen. Electrolysis ndi njira yamakono. Amasintha madzi kukhala oxygen pogwiritsa ntchito magetsi. Pali chiyembekezo chonena kuti anthu amenewa akhoza kubwera pa dziko February 2025. Elon Musk wakonza chombo china kudzera ku kampani yake ya SpaceX. Chombo chimenechi chipita kumwambako chikawatenga anthu amenewa ndi kubwera nawo pansi pano. Pomaliza tikambe kuza ku Malawi. Lazarus Chakwera wapempha kuti aliyense akhulupirire ripoti la ndege. Akuluakulu 1986 Samula Machel anaphedwa. Black box inabisidwa ndi atsamunda. Zinatengera khoti kugamula kuti black box iperekedwe ku Mozambique. Potero kafukufuku anachitika. 2009 ndege inagwera nyanja komanso black box inasowa. After 2 years inapezeka pasi pa nyanja ndipo kafukufuku anachitika. Ambiri akhala kufunsa black box ndi chani. Black box is not actually bokosi lakuda. Ndikachita kopanga rekodi information ya mundege. Ma black box akale amapenta black mkati, hence the name black box. Lero amapaka penti wa bright orange. Izi zamapanga dala kuti asamavutike kwapeza mu nthawi ya ngozi. Dzina la black box linabwera chifukwa cha penti wa black amene amapakidwa mkati mwa machina amenewa. Koma ndikunena pano
black box amayipaka penti wa bright orange. Chida chimenechi chimapanga rekodi mayendedwe a ndege. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko loopa Mulungu. Ndege ya Chilima inayenda 1 hour kusweza kuti black box inajambula chilichonse. Cockpit voice recorder ndi makutu a ndege imamvetsera komanso kusunga saundi iliyonse. Mwachisanzo, communication ya pilot ndi air traffic control zimasungidwa. A commission atuza kuti anthu ena ku airport anamuza pilot kuti nyengo sinali bwino. Ngati akunena zoona, ndiye kuti information yonse inasungidwa black box. Mkulu wa nkhondo anatuza kuti ndege imeneyi inali ndi mafuta okwanira 4 hours koma itagwa sinake moto. Ambiri anali ndi nkhawa. Umboni wonse pa nkhani imeneyi uli black box, chifukwa black box imajambula chilichonse mu ndege. Kaya mafuta mu tanki munalibe mafuta, black box inajambula. Mukadzakwera ndege mudzaona ka microphone kamene kaja kamatapa mawu ena aliwonse mu ndege. Potero mawuwo amasungidwa black box. Chikudabwitsa kwambiri pa nkhani ya Chilima, commission atuza kuti pilot anagwetsa ndege koma black box anayibisa State House. Kodi umboni umenewu autenga kuti? Lazarus Chakwera asamati yese, without black box there is no investigation. Chifunga chinagwetsa ndege, Maisraeli anayipanga haki, pilot amayenda njira yolakwika. Kodi analipo izo ku Rwanda? Zonsezo tidzapeza umboni ikadzatuka black box. Dzulo Achakwera auza Malawi musiye kukamba za ngozi ya Chilima chifukwa anachita kafukufuku. Kafukufuku ameneyu ndokwanira. Ife tikunena kuti sitisiya kukamba nkhani imeneyi chifukwa kafukufuku wanu ndiwabodza. Investigation imeneyi idzakhala yokwanira ikadzatuka black box. Anthu amenewa a Congress alibe chisoni. Zoona anganamize munthu akufa kuti anagwetsa ndege. Black box inajambula nyengo, inajambula airspeed, altitude, mphamvu ya engine, fuel capacity mu tanki, voltage ya magesi, temperature. Zonsezi black box inajambula. Black box yomweyi inajambula zimene mapilot ndi ena onse mu ndegemo amayankhulana. A commission akunena kuti ogwira ntchito ku airport anamuza pilot abwerere chifukwa choti kuzuzu nyengo sinali bwino. Ndiye tikunena kuti tiusani black box chifukwa black box imajambula chilichonse. Conclusion, report imene yatuluka yapereka umboni okwanira kuti Saulos Chilima anachita kuphedwa. Ukakhala babwino umasangalala, forget that your fellow brothers. Akuchakatika kulira ndikulira, atenda akula ili yonse yampeka. He's so serious, yeah. Ambewe wasiya maiki nyumba ulende ku hotelu ya kazi oyendaenda umusimasiya mabuto inu musakaza ndalama nyada ndi moyo day by day. Itima odi tujoye, atu akuta.
chifukwa cha kuba, breaking shops and houses. Kufuna ndalama, hola kwa ndiye amene anapanga ndalama, ndiyo ikuta wantu day by day. Hey. Yachisoni kufaya apingu apandika jasu, let me enjoy myself. Tiwale mabuto kulendo uliko mwewu, musabwerera aliyeze kuchito zake amasagana nazo. Hey. Hey, mitima tinjoye, bantu wakuta. Tinjoye, bantu wakuta. Hey, mitima tinjoye, bantu wakuta. Yes. Tinjoye, bantu wakuta. Tinjoye, bantu wakuta. Tinjoye, bantu wakuta.